Berliner tarifi. Malzemeler: 450 gram un, yaklaşık 4 su bardağı, 50 gram tereyağı, 1 adet yumurta, 1 tutam tuz, 80 gram şeker, yarım su bardağı, 200 ml süt, 1 su bardağı, 1 paket maya, 1 paket vanilya, üzeri için pudra şekeri, çilekli marmelat, kızarması için sıvı yağ. Herkese merhabalar. Tatlılar diyarıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok kolay ve bir o kadar da lezzetli, yumuşacık çilekli çörek yapacağız. Hazırsanız hadi başlayalım. Yoğurma kabına süt, tereyağı, maya, şeker, yumurta, vanilya koyup karıştırıyoruz. Ardından unu ekleyip hamur yoğurup mayalanmaya bırakıyoruz. Mayalanmış hamuru 1 santim olacak şekilde açıyoruz. Ardından bir bardak yardımı ile yuvarlak hamurlar elde edelim ve tekrar yarım saat üzerine bir bezle kapatıp mayalanmaya bırakalım. Marmelatı ince uçlu krema torbasına dolduralım. Soğumuş berlinerleri marmelatla dolduralım. Üzerine pudra şekeri gezdirelim. Tatlımız servise hazır. Tadı çok güzel ve yumuşacık oluyor. Afiyet olsun. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup beğeni butonuna basmayı unutmayalım lütfen. Bildirim butonunu açarsanız bunun gibi mükemmel tarifleri ilk siz görmüş olursunuz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.